Лӕгдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд митинг нӕ горӕтмӕ ӕрбахизӕны хуссарварс. Куыд 32 азы размӕ, афтӕ абон ацы бынатмӕ ӕрбацыдысты не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ. Дард 1989 азы Гуырдзыстонӕй цы бирӕ сӕдӕйон экстремисттӕ рафсад кодтой, уыдоны размӕ кӕм ӕрлӕууыдысты, уыцы бынатмӕ ссыд республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Митингмӕ ӕрбацӕуджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фидӕны цыртдзӕвӕны бындурыл. Доныртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ разы слӕууыд фарст кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Кӕд гуырдзиаг ӕнӕхуынд уазджытӕ бирӕ фылдӕр уыдысты сӕ ныхмӕ лӕууӕг адӕмӕй, уӕддӕр сӕйраг уыд горӕтмӕ иунӕг гуырдзиаджы дӕр ма рбауадзын. Стыр бузныг хӕсы лӕппутӕн, стыр бузныг нӕ ирон адӕмӕн, стыр бузныг нӕ фӕсивӕдӕн, стыр бузныг, бузныг уыцы зорӕн, уыцы зӕдыхайӕн, кӕцы хӕсы зонд, хӕсы хъару бауагъта уе уӕнгты. Стыр бузныг уын. Хӕсы лӕппутӕй мӕнӕ ахӕм сты саударӕй. Ноджыдӕр сын зӕгъын стыр нӕниздзинад. Мам чи нӕ ис, уыдонӕн ноджы егъаудӕр нӕниздзинад. Ам чидӕриддӕр хайад иста, уыдон зӕвгар адӕм сты. Уыдон фӕстӕдӕр афтӕ бирӕ ӕрбатымбыл сты мӕ ам дӕле къух бакӕнӕн дӕр нал уыди. Ацы бон хуымӕтӕджы нӕ расидтӕуыд лӕгдзинады ӕмӕ иудзинады бонӕй. Уыцы ӕртӕ боны нӕ адӕм канд хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма ахӕм ӕнгомдзинад, кӕцыйыл абон сӕхӕдӕг дӕр дис кӕнынц. Мах ацы бонӕй аразӕм ома трагедийы хуыз. Фӕлӕ афтӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнай, уӕд ацы бон трагеди нӕу, фӕлӕ у бӕрӕгбон. Бӕрӕгбон ууыл баст у, ӕмӕ гыццыл къорд ирон хъӕбатыр лӕппутӕ лӕууыдысты мингай адӕмы ныхмӕ. Ӕмӕ сӕ нӕ бауагътой нӕ сӕйраг горӕт Цхинвалмӕ, цӕмӕй сӕ цы фӕндыди, уый арызтаиккой, сарызтаиккой. Уымӕ гӕсгӕ ӕз нымайын, ӕмӕ абон бӕрӕгбон у. Бӕрӕгбон у баст иудзинадыл ӕмӕ бӕрӕгбон баст у хъӕбатырдзинадыл. Мах абон сӕргуыбырӕй ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй бузныг зӕгъӕм Хӕсы фӕсивӕдӕн, кӕцытӕ махӕн фенын кодтой, цы у иудзинад ӕмӕ куыд лӕууын хъӕуы знагы ныхмӕ. Ӕнӕмигӕнӕнӕй, ӕрмӕст сӕ хъаруйӕ, сӕ уарзондзинад сӕ адӕммӕ ӕмӕ сӕ уарзондзинад сӕ республикӕмӕ. Уӕдӕ нырмӕ рацыд бирӕ азтӕ, хистӕр ӕмӕ астӕуккаг фӕлтӕр хорз хъуыды кӕнынц уыцы бонтӕ ӕмӕ сӕ мысинӕгтӕ ахсджиаг сты фидӕны фӕлтӕртӕн. Махӕн ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕс ӕви мидӕг ис, ӕмӕ абон цӕмӕй цух стӕм, ома иудзинадӕй ӕви фӕстӕмӕ раргом кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзи ма фхӕрӕм, кӕрӕдзийӕн ных ма къуырӕм, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн зӕгъӕм, цы фӕндтӕ нӕм и, цы хъуыдытӕ нӕм и. Ӕмӕ кӕд проблемӕтӕ ис, уӕд уыцы проблемӕтӕ куыд скъуыддзаг кӕнгӕ сты? Чеуылты скъуыддзаг кӕнгӕ сты? Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй цы фӕндагыл слӕууыдыстӕм, хӕсы фӕндаг уа уӕрӕх, хӕсы фӕндаг уа фидар, ӕмӕ джы мах нӕхуыдтӕг, куыд ӕхсӕнад, куыд адӕм, куыд республикӕ, афтӕ джы фидар къахсӕфтӕ кӕнӕм. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй уыцы адджындзинад, хӕсы иудзинад кӕсы мах ам федтам. Ӕстай фарастӕм азы ма ферох кӕнӕм, фӕлӕ тауӕм, тауӕм ӕй, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъд уа. Цалынмӕ горӕты алы къуымтӕй адӕм ӕххуысмӕ тындзыдтой, уӕдмӕ сӕ разы сӕ къухтӕ кӕрӕдзимӕ ратгӕ слӕууыдысты цалдӕр ӕвзонг лӕппуйы. Уый уыд историйы цы хъӕбатырдзинад нӕма ӕрцыд, ахӕм хъуыддаг. Мӕн фӕнды зӕгъын мӕнӕ нӕхи лӕппутӕн, чи фӕлӕууыдис рагӕй дӕр сӕ ныхмӕ, гуырдзыйы ныхмӕ, уыдонӕн бузныг, Гос Ирыстоны адӕмӕн бузныг. Афтӕ ма президент бахаста фӕндон, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд ӕхсӕнад, уыцы бон уым чи уыд, уыцы лӕппуты скондӕй, цӕмӕй уыдон кусой рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ӕмӕ уыцы хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттон лӕвӕрд цӕуа дарддӕр, ӕмӕ уыцы хъайтарты ном та рохы ма уа. Чиркъоты Регина, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.